Djamars merdia, despues di bishita gobernador pa inform'e di su desishon, Marisol Lopez Tromp a deklará su mes independiente di Parlamento. Ku esei e frakshon di avp, ku na inisio di gabinete aki a konta ku 13 asiento den Parlamento, awor tin 12. Esei mesora ta kambia e konstelashon den Parlamento di e forma ku avp tin 12 asiento, mep shete, PDR unu i e frakshon independiente di Marisol Lopez ku un asiento. Ta di dos biaha ku e mesun parlamentario aki ta deklará su mes independiente den Staten, promé ku mep i awor ku avp. Despues di a bandoná partido mep i uni na avp pa elekshon di 2013, ata Marisol Lopez Tromp awe a disidí distansiá su mes di avp tambe i bira un parlamentario independiente den Parlamento. Ta kasi bo bisa dos i mei siman pasá riba e suseso. Despues di esaki m'a pidiele pa e intermediá den e problema ku a surgi. No, e no a tuma kontakto despues ku mi. Mi ta suponé tin konan grandi di pais pa atendé tambe, pero komo persona i komo voorzitter dje pais aki, mi no a haña e atenshon ku meresé pa resolvé e problema akinan. I ta asina ku awor aki mi tin un un bisa un kombersashon pendiente kuné, esei ta pa pa papia riba diferente tópiko ku por tin pendiente, pero mi desishon m'a tum'é a base di loke a sosodé i loke no solamente politik, pero ami komo persona no ta sinti ku mi por aseptá loke a tuma lugá. E aktual presidente di parlamento tin problema ku despues di e susedido, su mesun koleganan di frakshon a sali atak'é i lag'é kai. Es mas, e ta akusá lider di frakshon René Herdé di a atak'é i su kasá den prensa hulandes, miéntras ku Melvin Tromp a sinta un ora largu den un programa di radio pa atak'é na smak. Loke sí m'a kibra kabes hopi riba dje ta e situashon ku m'a haña mi aden i lòs di kiko kada hende por pensa òf ki opinion kada hende por tin, pasobra esei bo ta haña hopi awendia. Ami sa kiko m'a sinti i kiko m'a pasa den i mi ta kere sigur komo un defensor riba e tópiko aki ku pa tur e añanan ka pasa m'a hinka mi alma i kuerpo sea por medio di ley, sea por medio di charla, sea por medio di mi trabou cu mi ta tin anterior pa defende hendenan cu ta pasa den esaki, pa mi no ta tragabel cu ora ami mes ta pasa un situacion asina aki cu mi propio coleganan y no mi ke men por medio di lider di fraccion ta saca comunicadonan den cual bo por bisa practicamente ta condena mi sin un dia a sinta cu mi y ta papia den nomber di henter e fraccion tambe pa colmo y un momento e no a worde coregi. I no solamente un artíkulo, komo dos artíkulo den prensa skibí i di parti di lider di frakshon. Ku den un funshon asina bo no ta representá solamente bo mes, bo ta representá henter nos frakshon. Kimen ora bo uit bo mes asina bo mester pensa. Ta keda awor e funshon di presidente di parlamento ku lo kore te ku di dos djaluna di e luna di sèptèmber próksimo. E ta kla pa sigui den e funshon sin problema pasobra parlamento por baha un ministro, pero no tin lei pa parlamento baha un parlamentario. Mi mes cu voto di preferencia y mi ta kere no solamente esey, tur miembro di Parlamento, no obstante cuanto voto nan tin, e por ta 40, e por ta 1000, por ta 2000, pero una bes den Parlamento bo no ta representa solamente per se bo partido, bo ta representa Aruba, ke men e momento ey cada parlamentario tin su asiento, den e caso di mi, mi tambe tine y saca cu votonan preferencial. Bo a scucha diferente reaccion na radio, den diferente co, e reaccion ta bin Marisol tabata un problema den mep, awor den avp atrobe tin problema. Kon lo por reakshoná ariba reakshon na manera esaki nan si bo ta sigui den politika pa futuro? Bon, e ora nan tin ku spesifiká ta kiko ta e problemanan, pasobra ta asina ku pa mi loke loke ta si ami tin un diskushon i ami den esei Tur hende sa bai nou ku mi no ta sera mi boka si tin algo ku mi no ta di akuerdo kuné i mi ta purba di haña argumentonan, por ehèmpel, pakiko sostené algo òf pakiko no sostené algo. I na momento ku a base di mi eksperiensia i mi trabounan, i mi ta tin ocho aña tambe minister, mi sa bon bon kiko ta trabounan den departamento, proseduranan, kiko trabounan ta enserá. Si mi no ta kombensí di un tópiko, tur miembro di parlamento tin e libertat, Supos di tin, pa ekspresá loke nan ta pensa segun nan konsenshi sin haña konsekuensia òf represaya pa esaki. Asina mes, manera yega di sosodé na Hulanda kaba, e miembronan por pasa un moshon bisando ku no tin konfiansa mas den dje. Pero no tin un regla pa bah'é. E mes lo tin ku tuma honor na su mes. Bon, esei ta keda na nan kiko nan kier bin kuné òf kiko nan kier reakshoná òf hasi riba loke sosodé. Pero ami eligí manera ke ta e lastbesluit ta pa un aña. Ta asina ku mi a wòrdu eligí ku mayoria di votos den Staten, votonan sekreto, i e ta kore pa ful un aña te ku sèptèmber próksimo. Si tin pensamentonan diferente òf nan kier hasi kosnan diferente ta pa puntra nan. Pero pa mi, como voorzitter di Staten, mi ta keda haci mi trabou. Cu e movecion aki conocedonan di reglanan di Parlamento ta bisa cu por interpreta cu Marisol Lopez a paralisa Parlamento, osea a secuestra e stoel y e funcion importante di Presidente di Parlamento te cu september proximo. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 5. Marisol Lopez Tromp a participa den e prome eleccion parlamentario na aña 1997 y a haya 1.538 voto, cu ta hopi pa un politico hoben participando pa prome biaha. Na aña 2001, el a triplica su votonan y el a yega 4.709 voto. Na aña 2005, despues di 64 aña como minister di Infrastructura, el a baha na 4.322 voto y despues a ocupa e funcion di Infrastructura y Enseñansa pareu den gabinete Oduber 3. Na aña 2009, el a baha te na 2.880 voto. Despues di un disputa interno den partido di MEP, Dr. Andres Marisol Lopez Tromp a opta pa uni su mes na partido di AVP. Na aña 2013, el a haya 1.642 voto, cu ta menos di locual cu el a custumbra di haya den partido di MEP. Dr. Andres Marisol Lopez Tromp ta casa cu director di PwC Dutch Caribbean, esta Dr. Andres Ingeniero Edsel Lopez, y for di cual matrimonio nan tin dos yiu muhe.